Petit conte gothique pour âme sœur et bien lunée. 6e conte gothique. L'art de se perdre. Je me vois encore négligemment accoudé au sympathique bar du Café des Brumes. Flottait dans l'air l'immense adagio de Samuel Barber, ce qui, étrangement, évoqua pour moi la mort du grand rêve américain. Voilà un bien beau requiem pour cette si considérable illusion, me dis-je pensivement. Mais c'était sans compter sur la ligne de risque qui provoqua plein de petites avalanches impromptues et contre toute attente, l'avancée de la nuit promettait encore quelques rares surgissements de fées. Oh, délectable délice, me dis-je, sourire en coin, tout en songeant à l'embarquement pour Cythère. Cependant, comme j'étais en proie à d'étranges distorsions émotives, et bien que je m'en tins à mon refus global, s'ouvrirent devant moi tous les trajets de l'oubli, ce qui créa tout un leurre de vérité, et c'est exactement là que ma vie bascula dans des apparences fatales où tous les masques de l'éphémère en subversion prismatique provoquèrent de multiples rétroactions transcendant les interprétations dissolvantes. Et voilà que d'insolites proximités variables, noires comme la mer, soulevèrent plein de menues tempêtes, malaxant les petites mécaniques du chaos dans l'axe immobile du néant. Le cercle de la création est jonché de grenades fallacieuses, me dis-je quelque peu tristement. Et dès lors, les braconniers du vide, tels de furieux possédés, engendrèrent de grandes déferlantes où toutes les poussières de la nuit appelèrent l'archange de la haine. Et c'est au mythique cabaret Neige Noire que tous mes rires ébouriffants produisirent un brouillard lumineux au mi-temps de la nuit souveraine. Et c'est alors que plein d'arbres musiciens appelèrent l'ascension des muses joyeuses dans leur lit de ténèbres luminescentes. C'est dans la rondeur des jours que toutes mes vies imaginaires firent jaillir ce si funeste désir aux aspirations tellement démesurées. C'est par un caprice incompréhensible que tous mes fourreaux translucides se fragmentèrent en un foisonnement de corpuscules en suspension, me conférant ainsi une puissante sensation d'ubiquité fabuleuse. Et dès lors, je pus voir le soleil mat fendiller de lézardes profondes, et je compris au même moment à quel point sont dérisoires tous les systèmes de valeurs prioritaires dans leur si mince immensité latente. Et voilà que dans ma lutte avec l'ange, mes compagnons d'éternité, dans leurs révolutions inachevées, m'enseignèrent l'art d'être libre dans un monde absurde. Et avant de mourir d'oubli, il me faudra bien produire mes propres mémoires d'un homme inutile, mais, l'air de rien, il me semble bien que l'art de se perdre est en voie d'extinction, car on a bien vu que les métamorphoses sous-jacentes se sont fanées depuis fort longtemps. Alors, le mieux qu'on puisse faire maintenant, face à la dévastation moderne, serait d'établir une convergence des consciences, ce qui pourrait engendrer des faisceaux d'énergie rassembleurs, se déployant d'impétueuses arabesques génératrices d'illuminations prodigieuses. Mais soyez sans crainte, car un jour, je dirai tout sur les iniquités cosmiques et les récupérations falsificatrices. Mais en attendant, que faire avec le filtre des carcasses déchues? Que faire aussi de tous ces vieux grimoires bourrés de fascinants pentacles mystiques? Assurément, ici, il faut faire intervenir le rarissime coefficient de superfluité, car l'immortelle illusion s'appuie sur l'impeccabilité absolue des souvenirs dormants dans l'épaisseur des prolégomènes de l'espoir. Par ailleurs, en ces temps d'obscurantisme profond, un peu plus de malléabilité burlesque me semblerait de bonne aloi, car une curieuse solitude s'est instillée dans les temporalités concentrées, ce qui nous force provisoirement une certaine clandestinité obséquieuse dans le puissant jusant de la nuit. Mais voilà-t-il pas que des bourrasques intempestives, malgré l'énergie sombre ambiante, poussent la part manquante de nos vies vers la transparence des choses. Et c'est face aux ténèbres que tous les matins du monde susciteront le mémorable panégyrique du cavalier polonais dans la lumière onglée.
Et c'est grâce au principe de délicatesse qu'on put retrouver la porte perdue, ce qui fit taire les rumeurs de sabotage, ainsi que toutes les insinuations ironiques sur l'énigmatique sorcière rousse. Et c'est du fond de mon naufrage que rejaillira l'ineffable boîte noire, permettant à l'échanson du roi tous les épanchements de la grande époque. Rappelez-vous, la petite gare octogonale, près du jardin d'Espérance, d'où surgissaient de stupéfiantes proliférations de sortilèges envoûtants. Mais depuis ce temps, de nouvelles obscénités obscures amenèrent les lumières à s'éteindre sur les dernières nuits de Paris. Ainsi va le calice de la vie, me dis-je, méditativement. Et c'est alors que le dernier derviche tourneur, à grands coups de bifure et de fébrile, imposa peu à peu un monde désert, où plein d'histoires nocives plombèrent le ravissement des contes de l'aube. Seulement voilà, mon éternelle histoire, tel un solipsisme débridé, occupa tout le théâtre des opérations, et nonobstant l'insurrection des gabiers du Bounty, j'accédai à l'étrange contrée de la Rose qu'on boit. Et c'est dans un grésillement de plaisir, et malgré ma faiblesse existentielle, que je pus enfin consulter le journal d'un génie, lequel promettait des luttes fécondes au lendemain de miel, avec plein de fantasmagories interposées. Et si la beauté rendait heureux, me dis-je? Question troublante, n'est-ce pas? Et par ailleurs, il est dit, paraît-il, dans les coefforts d'Eschyle, que les optimistes meurent toujours en premier. Voilà qui est plutôt, comment dirais-je, réconfortant, non? Alors, que faire? Ouais, voilà, belle matière à réflexion. Quoi qu'il en soit, me vient soudainement à l'esprit un vif souvenir d'une de mes vies antérieures. À l'époque, j'écumais les 7 mers du monde à bord de mon fameux Faucon noir. Redoutable flibustier que j'étais. Capitaine Black Jack Balbise, mon nom. Et le soir venu, face au couchant flamboyant sur la mer des Caraïbes, je m'installais sur le pont, les 2 pieds sur le bastingage, et je me dégustais une bonne rasade de rhum. Du rhum d'Hispaniola, le meilleur. Et tout compte fait, à votre santé, de la part de votre bon vieux capitaine Black Jack Balbise.